Arkadaşlar araç Renault Scenic 2 2014 model bir araç. Bu aracın arka emniyet kemerleri takılı değil, arızası var. Bu arızayı gidereceğiz. Sebeplerini kardeşimizin kendisi buldu, tahmin ettiği doğru. Kemerlerin altındaki şu fişler kopuk. Şu yakınlaştırıyorum. Şunlar kopuk. Emniyet kemerlerin altındakiler. Bunları döşemelerini açıp güzelce tekrar sabitleyeceğiz. Bunu mu sökeceğim? Şurada gördüğünüz gibi bakın burada. Bu da kopuk. Bunları tekrar yeni baştan lehimini yapacağız. Gördün mü? Arkadaşlar araç Renault Scenic 3 2014 model bir araç. Bu aracın arka kemer uyarı problemi vardı. Arka kemere takılı değil, bir takılı değil, iki takılı değil şeklinde ibareler geçiyordu. Bunun sebebini araştırdık, bulduk. Bunun sebebi arkadaşlar arka koltuğun altlarında gördüğünüz gibi şurada soketleri vardı. Bu soketler kırılmış, 3 tanesi kırılmış. Bir tanesi sağlamdı, o da kopmak üzere. Biz bu koltukları söktük. Soketlerini direkt bağladık. Bunun bağlantı videoları zaten, resimleri bolca var. Şu anda problem yok değil mi kardeşim? Tak bakayım. Bir emniyet kemeri takılı, doğru. Diğerlerini tak bakayım. Evet. 2 arka emniyet kemeri takılı geldi. Problemi düzelttik. 3. arka emniyet kemeri takılı. Tamamdır.